Uggwá insánore kuñir hoói estemal goró, íba kúb bicí guccá ó. Zodi bak hoói estemal goró, íba kúb bicí kúci ó. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. What is the difference between dog and lion? Bec kom ki kutta ar bagor dormiyanor mazé? Bec kom yián kutta hoóde íba insánor girósor formamadar. Kutta hoóde íba insánor girósor formadar. Ar bak hoóde íba hár jan ókkolor kraimar. Mesal hotár hotát zodi honó uggwá insánore kuñir hoói estemal goró, íba kúb bicí guccá ó. Zodi bak hoói estemal goró, íba kúb bicí kúci ó. Karon ki? Kuñir ar bagor dormiyanor mazé forók ki, fattíkko ki? Kuñir hoilé insán guccá ó, bak hoilé insán kúci ó. Otoso kuñir hoóde íba uggwá insánor girósor ofadar januaror bútottun ónor baade yó. Insánore kuñir hoilé kiyólla guccá ó, bak hoilé kiyólla kúci ó? Kissú karon ókkol táit fare, kissú zoriya ókkol táit fare. Aiyó añára aziya vidiyo íbar maiddome zoriya iín zanibólla kucíc gorí. Insánore bak hoói estemal goillé kúci óibar karon ki, zoriya ki? Zoriya táit fare. Zeilla niki hoó, "The lion is the king of the jungle." Bak hoóde íba jongolor januar ókkolor raza. Accá, ki bak hoóde íba jongolor hár januarottún aró bodda de? Bodir figar boro de? Bodir structure boro de? Zeilla niki ki áñtittún aró boro de? Ki goiyalottún aró boro de? Náki bagottún special kissú attitude asé de? No, bak hoóde íba jongolor hár januarottún aró bodda de, eéno no, bak hoóde íba jongolor hár januarottún aró boro de, eéno no, bak hoóde íba jongolor hár januarottún aró cókticali de, eéno no. Mogor bak hoóde íbattún special kissú attitude asé de. Hétolla jongolor boro boro prani ókkole hár zate bak hoóde íbare sodda gore de, somman gore de. Íbar attitude ki? Bagor special attitude ki? Zendilla niki boro boro januar ókkole foijjonto e gura bagore, cúñço bagore sodda gore, somman gore. Zeilla niki áñti asé, goiyal asé, aró murat mazé, jongolot mazé boro boro januar ókkol asé. Mogor boro boro januar híin yó gura cúñço bagore sodda gore, somman gore, dóra. Karon bagottú eén kissú special attitude asé, ze attitude-or zoriya bagore boro boro januar ókkole sodda gore, somman gore, boi gore. Zodi bagor dóilla honó uggwá insánottún special kissú attitude táke, special kissú sifat táke, híbare yó sodda gore, híbare yó somman gore. Ki tuñí sommanito bointo nosó? Bointo sailé kissú bagor attitude-or dóilla kissú attitude tuáñr bútore add goró. Zendilla niki himmot, bahaduri, iínoré tuáñr bútore add goró, iín óilde bagor sobsete best attitude-or bútottún. Bak honó murar oinno oinno januarottún aró bodda de no, oinno januarottún aró boro de no, sobsaite beci cókticali de eéno no, mogor bagottún special attitude asé de yián óilde ek nombor himmot ar bahaduri. Zodi tuñí tuáñr hamoré zodi himmotor sáte, bahadurir sáte zodi gorí faijjó de óile, tuñí ekdin sommanito boni faribá. Bagor special attitude óilde yián. Hétolla insánoré bak hoilé kúci ó, kuñir hoilé guccá ó. Zodiyó kuñir hoóde híba januaror bútore ofadar januar ó, tobiyó kuñir hoilé guccá ó, bak hoilé kúci ó. Karon bagor bútore eén kissú special attitude asé, ze attitude honó marketot mazé kina no fa, honó bazarot mazé yó kina no fa, mar fetottún loiya fore, ar nizottún fodai gora fore. Attitude hoóde híyan honó marketot kina no fa, bazarot kina no fa, nizottún toiyar gora fore, nizottún fodai gora fore. Zeilla niki himmot, Himmot hoóde híyan marketot kina nofá. Himmot hoóde híyan bazarot kina nofá. Himmot hoóde híyan nizottún toiyar gorá foré. Himmot hoóde híyan nizottún foida gorá foré. Nizor bútore foida gorá foré. Bagottún especial attitude or bútottún ekkán especial attitude yián óilde himmot. Sobsaite best. Oinno oinno januar ókkolor dóilla no. Bodir structure oinno januarottún aró gura, mogor himmot hoóde híyan oinno januarottún aró beci bodda. Moutore no dora. Zikká za foré ki jab goríyaré fal mariyaré zabi. Mesal buzáibolla zakire. Hétolla Allah subhanahu wa taala fottí uggwá báiyaindóre himmot ar bahaduri toiyar goríbolla toufik enayet formouk. Himmot ar bahaduri foida goríbolla toufik enayet formouk. Aziyar hotá eddúr hoiyí de, kissú alfaz bec kom óile onora maf gorí diyo. IMDIS ar Ministry Foundation or torfóttun. Zará e channel ot mazé notún, tará meherbani gorí channel ibá subscribe gorí raikkó ar bell icon all ot mazé sip di raikkó, táki notún notún video ókkol upload goríbar fúañti fúañti onorar hañsé notification aiyé fán, hóbor aiyé fán. Incállah kucíc goijjúm zeto fari héto bála content ókkol toiyar goríbolla, vlog goríbolla, bála content ókkol toiyar goríbolla. Zodi onora support goró, onora modot goró, onora help goró óile incállah age zai faribar ekkán possibility asé, emkan asé. Just onora zeddúr faro, onora zeddúr faro héntu, ze zeddúr faro, ze zentú faro, héntu share goró beca beci, oinno oinno báiyaindór hañsé foóñsai do. Añí hoóidde házaro hotáttu zodi ekkán hotá zodi hazot gole, házaro maincór bútottu zodi uggwá maincólla zodi hazot gole, yián sobsaite better. Te hétolla zodi no hoilé ekzonottú hazot no golibo, zodi no hoilé ekzone yó no fúnibo. Mesal, hétolla añí incállah toiyar goijjúm bála content ókkol toiyar goríbolla. Ar onora yó kucíc goríba, ar hotá iín oinno oinno báiyaindór hañsé foóñsai dibolla, oinno oinno báiyaindór hañsé share gorí dibolla. Ar hoiyí de alfaz zodi bec kom óile onora maf gorí diba Allar waste. Ar hoiyí de alfazor zoriya zodi honó báiyaindór monot hoctó aiyé de óile maf gorí diba. Añí agelottí maf sailé. Aziyar hotá eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you next time.